prometer nunca te olvidaré. ¿Cómo vencer? ¿Cómo amarte sin caer por ti? Te miro y puedo decir, mis dudas se van de alguna manera, ya no están. Te acercaste. Podría morir y esperarte una vida. No tengas miedo a sentir, te amaría por 1000 años más. Amarte por 1000 años más. No hay tiempo, bella está, siento, me debo atrever. Donde estén reunidos dos o tres en mi nombre, ahí estoy yo en medio de ellos, nachu. ¿Por qué tenemos que darle la bienvenida? Porque cuando nosotros nos reunimos, el Señor está aquí en este lugar. ¿Y por qué no darle la bienvenida, nachu? Chaymanta ñukanchik, kunan kay tiempota, bienvenido Espíritu de Dios o bienvenido Jesucristo y bienvenido Padre, nishpa kunan kay alabanzawan yuyarishpa kashun. Españolpi alabashpa kashun, nachu. Bienvenido Espíritu Santo. A su nombre. Gloria a ti, Señor Jesús, y a su pueblo. Gracias, Señor, por hacernos más que vencedores. Solamente, Señor, en ti confiamos y en ti creemos, Señor, que tú estás en este lugar. Y esta alabanza es para ti, Señor. Te exaltamos a Imashpacha kallarishpa kankapak. Yaya Diospak shimipimi nin, tukuypak tiempoka tiyan nin. Tukuypakmi tiempoka kan nin, kushikunkapak, wakankapak, wacharinkapak, kasarankapak, mayoryankapak. Tukuypakmi tiempo nin Tayta Diospak shimipika. Kunanka kay punllakupi, kaypi pani Paola, shinallata Edison David, paykunapak matrimoniokuta paktachina tiempo chay punllakuta charishkanchik. Felicitaciones, Tayta Dios kashna kay tiempokuta karashkamanta. Kunanka kay matrimoniokuwan o kay celebracionkuwan katinkapak. Yaya Dios rikukunmi. Yaya Dios rikukunmi. Kay tukuylla tantanakushkakunapash rikukunmi. Kay tukuylla tantanakushkakunapash rikukunmi. Kunanka ñuka warmimi kanki. Kunanka ñuka warmimi kanki. Allipi kashpa. Allipi kashpa. Nallipi kashpapash. Nallipi kashpapash. Charik kashpa. Charik kashpa. Na charik kashpa. Na charik kashpa. Allipi kashpapash. Allipi kashpapash. Wañukushpapash. Wañukushpapash. Yaya Dios. Yaya Dios. Kawsaykuta karankakaman. Kawsaykuta karankakaman. Cuidashami. Cuidashami. Kuyashami. Kuyashami. Churachishpa kapay. Yaya Dios rikukunmi. Yaya Dios rikukunmi. Kay tukuylla tantanakushkapash rikukunmi. Kay tukuylla tantanakushkapash rikukunmi. Kunanka. Kunanka. Ñuka kusa kachun. Ñuka kusa kachun. Allipi kashpa. Allipi kashpa. Nallipi kashpa. Nallipi kashpa. Charik kashpa. Charik kashpa. Na charik kashpa. Na charik kashpa. Allipi kashpapash. Allipi kashpapash. Wañukushpapash. Wañukushpapash. Yaya Dios chikanyachinkakaman. Yaya Dios chikanyachinkakaman. Cuidashami. Cuidashami. Kuyashami. Kuyashami. Churachishpa. Edison Davidman kikin Tayta Dios sabiduría, fuerza y trabajokutapash karapanki. Kuyashpa kawsachun. Shinallata panikuman Tayta Dios respetashpa kawsachun. Kanpak palabrakupi nishka shina sujetashpa, obedecishpa kawsachun. Bendiciapanki. Alliku kawsanakuchun bendiciapaylla nishpami. Kunanka kusa warmimi kidapan nishpami bendiciashpa declarapanchik. Kusa warmimi kunanka kay punlla kanpak ñawpakupi tukupan. Yayapak, Churipak, Espíritu Santopak shutipi mañapanchik. Amén. Amén. Tayta Dios bendiciapachun. Tayta Dios bendiciapachun. sabía qué decir cuando yo te vi venir. A mi Dios agradecí su regalo para mí. Este día yo te quiero decir el amor que sentí cuando te conocí. Solo quiero que de tu corazón solo haya el mejor sentimiento de Dios. Cuando tú dijiste sí, hormiguitas yo sentí y mi corazón voló y mi lengua se trabó. No sabía qué decirte, mi amor, pero quiero que hoy nunca olvides mi voz. Que te amo con todo el corazón, princesita de Dios y de mi corazón. Creo en tu amor por mí. Solo atrévete y sígueme hasta el fin. Y ya te encontré, tan dulce tú te ves. Yo nunca pensé que fueras tú lo que siempre esperé. Éramos niños buscando amor, sin saber sentirlo, pero ahora no renunciaré. Bésame lento, amor. Tengo tu corazón, el mío en tus manos ya está. Tayta mamitakuna, pulpi bullata tiyanakupashun, mikushka na mikushkakupash, chayta nikupani, Dios solo pagui, pi wasiyukkuna kaypi pulpi bullata mashi tiyanakupashunchik, Dios solo pagui, tayta, wawkikuna, panikuna, Dios solo pagui. Ñuka papato, ñuka mamita, ñuka churi, ushi, pagui kaykunakuta killashkamanta, Dios solo pagui, chaypa katipika, tukuylla kayman shamushka wawkikuna, panikuna, tukuy ayllukuna, kumpashpa chishawaychik, maypa asindulla, runapash asindullapashkarami kayman kimirpanchik tukuy ayllukuna. Kumpashpa kapashunchik, kumpashpa chisha nishpa, chay favorta mañapani. Katipika, chishikuman gulpi ayllukuna carrokuta kayanami kapani, gulpiku kumpashpa wasiman ripankapak nishpami chay favorta maña sakirpani, Dios solo pagui, maski kumpashpa chishapashunchik, kumpashpa. Tayta Diosta agradecinami kanchik, kuyashka wawkikuna, panikuna. Tayta Diosmantami kashna shina kaypi ashtaka familiakuna kaypi kanchik. Kunanka agradecini kaypi familia Fichamba y Burga, paykunamanta kashna shina kaykupi tukuy ladokunamanta tantanakushpa, kumpashpa kaypi kapanchik. Y kay santo matrimonio mana ñukanchik runakunamantaka kanchu. Tayta Diosmi kallari punllamanta kay matrimonioka tiyachun formashka kan, decretashpa sakishka kan. Chayta pi imata nalikachita na ushanachu kanchik runakunaka. Shina kashkamanta kunan kay momentopi wawki Edison y pani Paola, paykunapak ña ishkay kashkamantapash shuklla yuyayman ña tikrashpa bendicionta chaskishpa kay punllakupika ña shamupan. Tayta Diospak plan chashna shina kay punllakupi paktapashka. Kunanka Tayta Dios karashka kay granokumantaka agradecinkapak especialmente shuk rogaykuta churapani, tukuy ayllu familiakuna shayarishpa Tayta Diosta agradecishunchik kay alimentokuta chaskinkapak, nachu? Especialmente rogaykuta churani, ushakukunaka shayarishun Tayta Diosta pagui nishpa kay mikunakuta chaskinkapak. Oremos. Gracias, Papito Dios. Santo, santo y poderoso Yaya Dios, kaypimi kapanki. Kikin Tayta Diosmi kashna shina mirarishpa kawsachunka formaparkanki. Chaymantami ñukanchikka kay allpa pachapika kushikushpa, agradecishpa kawsana deberta charipanchik. Kikin Tayta Diosmi kay granokunatapash karashkanki. Kay granokupika bendiciamupaylla ñukanchikpak cuerpopak, cada unopak alimento kashka kapachun nishpami Señorpak bendicionkuta chaskipanchik, pagui nishpakumi tukuymanta kaykupi sakiripanchik, ñukanchikta ninanta kuyashpa kishpichik Señor Jesuspa shutikupimi mañashpa sakiripani. Amén. y hacer feliz. Si tú eres parte de mi vida, la razón de mi vida eres tú, princesita de mi corazón. El día que te conocí, todo el tiempo estoy pensando en ti. La más bella, virtuosa mujer, te adueñaste de mi corazón. ¿Dónde se conocieron por primera vez? ¿O dónde le conoció por primera vez a su querida esposa Paola? Aló. Buenos días con todos. Les saludo en el nombre de Jesús. Buenas tardes, perdón. Yo conocí cuando trabajaba en Colombia. Cuando yo me estaba, A ellos díganle. Cuando me estaba devolviendo a Colombia. Más duro, apéguese así. Ashtawan kimirishpa parla. Ah, yo conocí a ella cuando estaba viajando a Colombia a trabajar. A ver, fuerte los aplausos, nachu. ¿Quién pidió la primera cita? ¿Quién pidió la primera cita y en dónde? Primerito, primerito. Yo creo que les vi a ustedes. Igual, sí, cuando ya me devolví de Colombia, sí, ya por Facebook, o sea, seguíamos hablando así. Cuando llegué para allá, y ya nos encontramos ya. Aquí abajo en Puente de Puñal. Fuerte los aplausos, nachu, kay uranigupilla riksirishkash. Taytakuna yacharkankichichu? ¿Quién se enamoró antes? Kamachikapa escribishka. ¿Quién se enamoró antes? Pita antes. O sea, pita primero munarkankichi ishkantiman? Creo que yo, porque por eso me acerqué a hablar y vi lo bella que era y pues ya. Payman. Bella karkanki, ñukatara bella niwan. Ñukara pukayakun. La siguiente pregunta, nachu. Ya, yo creo que la pregunta es para usted mismo. ¿Quién se declaró primero? Yo creo que usted mismo. ¿O quién se declaró primero? Ya. Ya. Y deme dando a la hermana. Ya, deme dando. Ya. Más o menos, ¿en qué tiempo le dio el sí usted? ¿Qué tiempo se demoró para dar el sí? Es que no recuerdo cuánto tiempo hablábamos por el chat, ¿no? sharkashkapi muchos emojis. Ya, pero más o menos. Cuando ya vino acá de Colombia. ¿Qué tiempo, pero más o menos? Desde que se conocieron. Como 6 meses, algo así. 6 meses. ¿Y cuánto tiempo llevaron de novio? ¿6 meses mismo? No. ¿Cuánto tiempo? Creo que como 2 años. Ahí sí han durado entonces. Y yo creo que la pregunta es la misma. ¿Quién pidió matrimonio al otro? Pita kazarashun nirkankichik primero? ¿Y cómo se declaró? ¿O cómo le dijo? Bueno, él me pidió matrimonio. Me dio un anillo que lo perdí. Yo creo que ya se conocen 2 años. ¿Qué comida favorita le gusta a la hermana? Viceversa. Viceversa. Salchipapa de 50. ¿Qué le gusta? Sí, a ella. A ella le gusta sopa de arroz de cebada. ¿Con carne o sin carne? ¿Cierto, hermanita? ¿Cierto? No, no, mentira, mentira. Churros. No, a ella le gusta sopa de trigo. Sopa de trigo. Su peor comida es sopa de arroz de cebada. A ella no le gusta eso. Ah, peor es arroz de cebada. Y no le gusta eso. Ah, ya. Su comida favorita es sopa de trigo, sí. Ya, fuerte los aplausos, nachu. Y al revés, ¿qué comida le gusta más? ¿Cuál es su comida favorita? Salchipapa. Lo que he escuchado es que le gusta boda con cuy. ¿En serio? Cierto. Cierto. Sí, nachu kararka kaypi bodata karaparkachu? Kuyka ña. Ya, ya nos comimos, ya. Allichishka. Guardamos en nuestras barrigas. Ya. Fuerte los aplausos, nachu. Esas fueron las preguntas y... Shinaka mayjanmi tirawan, noviami muchukrikun nachu chay tirata chayka, mayjan tirawan kidanmi ña kazaranka. Kunanta kazarachishun nachu. Cuando tú dijiste